Fulan Outubru hanesan fulan Rozáriu ne'ebé sarani katóliku halibur hamutuk atu agradese fó nafatin domin ba inan lalehan nian prezensa iha moris, família, komunidade no nasaun. Outubru, fulan Rozáriu ninian, halibur hamutuk atu agradese, no tempu hanesan hafó nafatin ita-nia domin ba inan lalehan ne'e ninia prezensa iha ita ida-idak nia moris. Ita-nia moris pesoál, ita-nia família, komunidade, i ita-nia rai doben ninia moris. Sarani sira ne'ebé abitua ona ho reza tersu, sente duni katak Na'in Feto sempre tulun sira iha kualkér situasaun, liuliu iha tempu difisil. Tinan-tinan, dioseze i mundu tomak ne'e komemora ne'e hanesan festa Na'in Feto, ne'ebé liuhusi prosisaun ne'e, ita haree katak timoroan, ita hotu-hotu sarani, kuaze 90 e tal por cento sarani, ne'ebé ita tenke hatudu katak ita-nia fiar nu'udar sarani, liuhusi prosisaun ba Na'in Feto, tanba durante ita-nia moris, durante Timor iha problemas ne'ebé iha, Na'in Feto mak sempre tulun. Durante 24 anos, ita la'o mós katak bele tulun ita ukun-an, ita ukun-an, ita kontinua nafatin haburas ita-nia fiar liuhusi devosaun Na'in Feto, atu nune'e ita bele hetan grasa wa'in ba ita-nia povu ne'e, Timor-Leste. Prosisaun ne'ebé hahú husi Parókia Motael ba to'o iha estátua Nossa Senhora Lecidere, sesta horisehik hodi komemora mós tinan 100 loron aparisaun 13 Outubru 1917, iha Cova da Iria, Fátima, Portugal. Francisca Magno, Hélio Gaio, GMN.